Chciałem zrobić remix podobnego wideo, ale nie mogłem. Postanowiłem też nieco wydłużyć treść. Uczenie dziecka od samego początku, że pójdzie do piekła na wieczne potępienie i wieczne męki, jeżeli nie przestanie być grzesznikiem, jest formą przemocy psychicznej. W dorosłości taki człowiek wcale nie przestanie być grzesznikiem, będzie krzywdzić innych, ponieważ będzie się bał innych ludzi, będzie bardzo często sabotował wszystkie swoje pobożne i dobre zachowania, będzie się samokaleczyć, będzie następnie uzależniony od jakiejkolwiek substancji chemicznej, która będzie niszczyła jego życie. Nie zapraszam Państwa wyjątkowo dzisiaj do dyskusji, bo nie rywa o czym. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Moje nazwisko Jan Paweł Skupiński, jestem pedagogiem, teologiem, zajmuję się duchowością na kanale Mormonolog.